back to my YouTube channel. Di video kali ini aku bakal pergi ke Homestyle Squishy. Jadi tuh aku pengen mandi dulu ya. Yaudah ya. Oke guys, jadi tuh aku udah mandi dan oh iya, yang belum mandi dulu ya biar nggak bau asem. Tapi sih aku nggak maksa. Dan jadi tuh kalau kalian mau tahu Homestyle itu gimana, this is Traget. Maaf ya kalau kebanyakan video. Terus di sini tuh aku lagi di jalan dan so ya ini ada matahari tuh terang banget. Aku nyampe. Udah dibuka. Maaf ini kayak kameranya agak begini. Oh, assalamualaikum. Nah itu ada tandanya. Tuh, jadi tuh aku tuh cuma tinggi bisanya tangannya sampai segini doang, hampir. Ya udah langsung kita ke situ. Ini dibuka, ini kamar. Itu ada bacaan. Homestyle Squishy siapa? Kita siapa? Langsung kita masuk. Assalamualaikum. Jadi kita tutup lagi ya Mbak. Waalaikumsalam, selamat datang di Homestyle kami. Dan pilih-pilih squishy-nya tuh, maaf berantakan karena tadi baru banget, jadi langsung jual langsung gitu-gitu aja. Dan di sini shopping bag-nya. Oh iya Mbak, gak apa-apa. Udah maaf ya Mbak. Aku taruh shopping bag-nya di sini aja guys. Gede banget shopping bag-nya. Ini kayaknya ini jumbo. Di sini nggak ada license ya Mbak. Maaf deh, di sini nggak jual license. Maaf, di sini squishy-nya jumbo dan common doang, sama mini. Oh, gak apa-apa kok Mbak. Ini mini blues onsen Mbak, aku mau. Oh ya Mbak, kalau mau beli ini tanpa tag yang ininya boleh nggak Mbak? Boleh kok. Boleh ya? Tapi enggak deh, beli aja. Lumayan dapat tag. Iya, ada ini. Oke, itu aku mau. Dan next time. Ini yang jumbo. Ini aku mau bagus. Oh iya, yang mini ini kayaknya aku enggak deh. Ya ada mini Grants Onsen Ban. Enggak tahu ya, aku pikir-pikir dulu. Ada mini Yellows Onsen Ban. Apa? Mana lagi ya? Maaf juga ya Mbak, saya ratak-ratak gini. Ya ada mini ini Grants Onsen Ban. Udah belum ya? Aku kasih tahu. Iya aku. Iya ada yang kapal mini Pinks Onsen Ban. Ya aku pengen beli yang kapal aja. Dan next aku pengen beli yang ini sama yang Grants banget ya. Next. Ya udah. Aku udah beli, aku jadi 4 ya beli. Tinggal sisain dulu. Aku kan pengen borong, aku pengen beli ini. Yang kapan aku nggak mau beli ini deh. Iya ada mini. Ada defect, parah banget, palanya udah mau buntung nggak deh. Iya ada homemade. Super duper slow, tapi aku nggak mau. Iya ada mini panda ban. Tapi enggak ya. Ada jumbo semangka. Kalau ini license, mana license-nya? Jadi aku mau. Oh ya Mbak, ini berapa? Oh ini harganya cuma 35.000. Oh makasih Mbak. Mau deh 35 murah. Lah ini berapa Mbak? Oh ini deh. Ini harganya cuma sama 35.000 juga. Tapi murah banget mau.
Iya, ini berapa, Mbak? Ini juga sama, 35. Oke, mau ya, Mbak? Di sini squishy paling murah di sini ya. Ini jumbo Hello Kitty berapa? Oh, ini cuma 30.000. Itu juga sama 30.000 ya. Jadi nggak banyak tanya. Oh, iya, Mbak. Mau yang mana ya? Tapi itu udah agak ada kayak ada warna gitu. Tapi aku squish ini paling slow, dan ini tuh gak slow. Jadi aku mau ini aja deh. Sama deh dua-duanya aja, ini jumbo dan itu slow. Ya ada ini, nggak slow. Ya ada ini ice cream. Ini kan aku nih harga ternyata squishy. Oh ya, Mbak, ini berapa? Oh, ini cuma 25.000 doang kok. Oh, makasih, Mbak. Aku mau yang mana lagi ya? Ya udah, belum peach. Udah, biar nggak banyak tanya, beli-beli aja. Di sini kan tokonya murah-murah. Ya, ini yang peachnya ada 2, tapi ini ada packagingnya. Ini nggak ada. Ya, yang crispy doang. Enggak mau Ini kalau ini tuh mau kalau dimurahin. Ini tuh susah banget nyarinya. Tapi agak hard sih. Enggak slow banget. Enggak slow. Slow aja dikit kagak. Ya sih, paling slow dikit banget. Enggak deh. Ini ada ini. Breaks. Aku mau. Karena dia soft dan slow. Dan enak sih di squish. Ini enak banget di squish yang ini juga. Dan soft dan slow. Mau beli yang ini deh. Iya, ada ini. Mbak, ini packaging dijual kok. Harganya ini biar nggak nanya harga lagi, ini harganya cuma 5.000. Oh, makasih. Mau murah banget. Aku pengen ambil capybarasan deh 1. Enggak deh. Iya, ada ini. Pengen buang tempat sampah juga. Ini bagus juga sih buat pitanya. Apa pita ini ya? Kalau pitanya ini deh. Segini aja deh belinya. Udah berat banget. Nih, Mbak, tolong totalin semuanya. Iya ya, saya totalin. Sebentar. Oke deh, guys. Mbak, tolong totalin lagi deh. Maaf, Mbak, tadi saya pegang-pegang. Iya, gak apa-apa. Yaudah, saya hitung lagi ya. Saya totalin semuanya aja. Jadi karena saya baik, saya totalin aja jadi 150.000. Aslinya sih lebih, tapi saya totalin aja ya. Oh, makasih, Mbak, udah ngasih diskon. Oh ya, stop. Mbak harus ambil squishy di sekitar sini. 5 squishy ekstranya ya. Oh ya, Mbak, makasih banget. Aku pengen yang capybarasan. Ini pasti pengen banget. Ini sama ini dan super slow. Ini udah 3 ya. 4, 5 deh. Pas. Saya rapihin deh, Mbak, karena Mbak ngasih diskon. Makasih ya, Mbak. Bentar deh, guys. Makasih ya, Mbak. Stop. Jangan dulu. Ini kan tinggal 5. Ambil aja deh semuanya jadi 10. Makasih banget, Mbak. Aku dapat ini semuanya. Aku punya squishy banyak. Sumpah, Mbak, yang ada di sini tuh murah banget, sumpah. Oke deh, kita langsung pulang ya.